90. תגידי לי, ממי, איזה יום היום? 4 מאי 1990, טילדה נמצאת על ידי פה, ואנחנו הולכים לקנות עוד מעט פחם. לכי לאוטו, ממי, תתקדמי. יופי. יופי. עכשיו, טילדה, תוציא מהראש. אתה רואה, זה בעיה, אם את רוצה לעשות סרטים, אסור לשים יד ודברים כאלו. מבינה, ממי? צריכה להיות טבעי. תסתכלי אותי לשמש, ומול השמש, ככה, אליי. יפה. טוב. אבל שחקנים לא מסתכלים. אז אתה מורידה את הראש כמו, לא יודע, את מורידה את הראש יותר מדי. צריכה ללמוד קצת בחיים, מבינה? יאללה, בואי. עכשיו תמחוק את זה. לא חשוב, זה לא העניין. העניין שאת צריכה... לא, אבל תמחוק. למה? את מצלמת עכשיו. תראי, אני הולך לאוטו, מנקה אותה. בואי נלך... נלך לקנות קצת פחם, ונלך... נקנה אותה קבב או משהו. בסדר? נקנה. איך את רואה אותי? קרוב או בסדר? רגע. מה את רואה אותי? לא מדברת? טוב. תראי, יש כפתורים שם שאת יכולה לקרב את התמונה. את מבינה? למשל, תלחצי פה בכפתור הזה. יכול לקרב את התמונה. איפה? איפה שלחץ, כן. תראה, קרוב או רחוק? איך את רואה? נכון, את יכולה לראות אותי קרוב? כן. או רחוק. תקרבי מפה לאוטו הכי קרוב שאפשר. איך עושים קרוב? תלחץ בכפתור. למעלה. הולכים, ממי. תישארי בינתיים פה, נפעיל את המנוע ונלך. רוצה? בסדר. תלכי. כן. איך הפרחים? בואי תביא לי קצת. תודה. לכי לי שם קצת אם את רוצה לצחק. של הביטלס, ורק בחודש אוקטובר 1969 ראה אור על גבי תקליטון ונכנס למצעדי העולם. מה, הסנדל נקרא? נכתב בידי ג'ורג' הריסון, והוא גם הזמר הסולן בשיר האהבה היפהפה הזה. השיר הפנה זרקורים לעבר הריסון, שהיה בדרך כלל בצילם של לנון. אני אתקן לך! פרידת החיפושיות פנה יותר ויותר למוסיקה ההודית. משהו. תסתכלי אותי, ממי. הלו. טילדה, תביא אותי, תתקרבי קצת. בואי, לא רואים אותך. כן, ככה. תני לי קדימה, נראה אותך מקדימה, כן, ככה. יופי. תכתבי ותסתכלי אותי, כן. יפה. בסדר. לכי קצת בשדה. טילדה, את נותנת לי גף יותר מדי. You're asking me with my love.
כן? את באה? בואי לאוטו שנלך. תודה, ממי, תביא. מה זה? איפה הם? ריח טוב. לא, אין להם ריח במאיר אחד. טוב, הביתה? תעלי באוטו, ממי. 1959 פתח בקריירה מזהירה כשהוא מאמץ לעצמו להיטי רוק של אלוויס פרסלי. ברבות הימים הקים לעצמו חברת תקליטים. מאמה? הולכים? קחי את הפרחים שלך. תראה לי אותם. גיטה! אין דבר. הנה מגיעים הביתה, שחורים, מה אני אעשה? בגלל החורים. את מכירה את הגן הזה? צלמי אותו, תחרת עליו וקטנה. לא למפוזר אותה. קשה, נכון? אני מסכים איתך. זה כבד. תפוס עצמך, אני עושה סיבוב. יהיה טוב. מחר נלך לים, לפארק, לג'נה. נעשה מרכז על האש. שלום, מה שאומר גברת? התחלת ניקיון? אני בא עכשיו. איפה אתה אומר מישל? עוד לא פה? כן. אז הנה קנינו פחם כבא. כיף الحال يا מה נשמע? התחלת שם בעבודה? כן. כל הכבוד. איך הבית נקייה? כל הכבוד. אני רואה שסידרת הכל, שמת מאוורר. כל הכבוד, יגאל, כל הכבוד. בוא קצת לבלקון, ממי, לפנט. אבל תצלם את זה. מה? ציפורים. אחר כך ניקח הציפור ביחד. תוציא את המזוודה של האחד. יופי. סגרי דלת, ממי. יגאל, בוא תשים את המיטות בחזרה. אמי לא בא? מה השעה עכשיו? מה השעה? חכי נראה. הוא אמר לבוא ב-1:30? עכשיו 1:20, זה בסדר. אני רוצה לצאת טיפה. בוא שנייה רגע, נראה אותך עם מטילדה. יופי. גמרת את הכל. אבא, תראה. מה? כן. Emile, comment vas-tu? Ouais, j'arrive. Ça va?
Pas de neuf. Voilà, rien de nouveau. Ah ouais, rien de nouveau sous le soleil. Voilà. Qu'est-ce que j'allais te dire? Tu veux qu'on mange quelque chose? Égal. Donc, fais voir, mais t'apportes un couffin, je comprends. On n'est pas pressé. Voilà, j'ai un petit pain pour Mathilde. Oui, Des merci. biscuits pour Igal. C'est gentil. Là, c'est pour Michel, la rentrée du Shabbat. Ah oui. Et là, c'est pour toi une feuille. Ah oui. Tu as reçu des Quelque lettres? chose, un message. Ah oui? Un message? De chez qui? C'est-à-dire, je suis venu en taxi. Ouais, et fais le voir. chauffeur m'a donné son nom et son numéro. Ah, et pourquoi Je faire? lui ai dit que nous allions, toi et moi, partir pour Jérusalem. Ah, il veut nous faire un prix peut-être ou quelque Voilà. chose. Alors j'ai dit, mon frère paie la moitié, moi la moitié. Nous allons voir Monsieur Kabili Oui, oui. dans la maison des vieillards. Non, mais écoute, Bête- peut-être qu'on ira avec ma voiture et puis c'est tout. Hein. C'est pourquoi trop faire? loin, c'est trop loin. Iga, tu veux enlever les lits et les choses qu'on Alors, passe, il a essayé de me faire un bon prix. hein? J'ai un carton avec des livres. Je vais offrir Toi. à Monsieur Kabili. בסדר, אתה רוצה לעשות? טוב, אז תשמע, תדליק לי שתי מרקים. Qu'est-ce que tu deviens, toi, Émile? Ça va? Voilà, c'est un autre genre de vie. On vit tout seul entre quatre murs. un Ouais, peu bien de sûr, tout. c'est Je dur, vais je bientôt acheter une troisième serrure. Ah ouais. Alors, Grâce viens, à Dieu, je ne manque de rien. J'ai tout ce qu'il faut. Émile, viens, on va aller dans notre chambre, là. Tu veux que j'ajoute les... Ça va? Ah, tu commences à filmer? Oui, bien sûr. Alors, tout à l'heure, on va préparer. Mathilda. T'as vu, mamie, t'as vu? يا خزكات بنتي سكان. Qu'est-ce que t'entends, mamie? Petit chevalier d'or. Oh. Dis quelque chose, Mathilde. Tiens. רוצה להיות ככה? כן? רוצה להיות ככה? שחקנית? Émile, regarde qu'est-ce que j'ai fait. Car, ça, c'est Geyser. tu Qui vois. c'est qui t'a appris? C'est moi, et c'est notre salade. Tu vois, deux salades. Hein, je vais vous donner un peu. Attends, j'arrive. Bonsoir, Samten. Hein? C'est bien. D'abord, chaque Ça semaine, m'a l'air d'être savoureux. les boulettes et le Mathilde, elle a couscous. commencé, elle a rien fait encore. Non, voilà. Je vais vous apporter du couscous, Dis-lui, du dis-lui bouillon. qu'il commence. Hein? Une minute. Tilda, Ouais, c'est ça. Tilda. Voilà du bouillon, des choses. تسلميتها شو الحالة من زيكارون. Tu veux boire un peu de Coca-Cola de soda limon, Emile? Attends, elle a commencé à filmer? Ouais, bien sûr, ça peut rien, Catherine. Tiens, Attends, elle m'a dit une chose. Alors ça, c'est Mathilde. Mathilde veut devenir actrice. tiens. Merci. Mathilde veut devenir actrice. Et à l'obéirie Sarkani. Pourtant, j'aurais Allez, préféré... maximum chez la vie d'accord? Tiens, ça c'est pour toi, le bon bouillon. Hein, depuis la Tunisie, toujours. C'est moi qui ai pu continuer à faire cette atmosphère, tu vois, comme avant. Pourquoi pas? Si on peut réussir une chose, hein, Emile? Hilda, tout à l'heure on va aller au parc. Je vais lui faire un film, tu vois, sur où il y a les arbres, tout ça, ça va être très naturel. كسكس بشبيلات مامي هتاكلها لك قاعد في الحال؟ كان؟ يوفي زيو حكيك شعب Émile, je sais pas si Michel va arriver, mais s'il vient pas, égal. Tu veux manger? Et j'apporte un bol de bouillon, les affaires est faite, hein? J'arrive. Vous voulez manger? J'ai loué un film extraordinaire, Émile, avec Jack Nicholson. Un film de terreur, tout ça. C'est comme un ancien bagnard. Tu sais, Jack Nicholson, il avait fait de très bons films. Regarde, c'est tout très libéral. Des fois, il a enlevé son pantalon, il a montré son postérieur. C'est tout très libre. Bien. Alors, Igal, il a déjà mangé. Oui. Michel, il n'est pas arrivé encore. Harry, il est à Tel Aviv. Il met ça les mecs. Ouais. Il viendra tout à l'heure avec sa copine. Hein? Mamie, allez, il faut venir manger. Viens, viens. Bon, je vais vous filmer, moi. Arrête. Petit. Mathilde, بتعرفون شمال تفوت وخلي. מישל יגאל, כנראה מישהו בא. מי זה? מישל. מה נשמע? מה קנית?
כן, מכנסיים? כל הכבוד, וואלה. כיף الحال אתה? מה כאן, תראה לי איזה בטיח, זה התחלת העונה דווקא עכשיו, אה? כן. נראה? יאללה. יש פיסטוקים עם פילדה. כן? ידע, הנה יש לך פסטוקים, מאמי. תן לה ביד. מאמי, אני אביא לך פסטוקים. אנחנו גמרנו לאכול עכשיו. קיבלת פסטוקים, מאמי? יופי. טוב, מישל, אתה רוצה לאכול? אני צריך לקחת למי אבל הוא בסדר עליך? תקפל אותו טוב ככה, לפי selon le prix, tu vois. סליחה, מישל, פרדון. Comment était le café, Emile? Le repas. Le repas, pardon. Du coup, je vous apporte du café en ce moment, voilà du gâteau. Oui, le repas était très bon. Il Mathilde. faut reconnaître que ta voisine a bon cœur et qu'elle veut vous aider. Vraiment, que Dieu la garde. Non, mais attention, hein, elle nous donne que du goût et un peu de boulettes. Des boulettes d'ailleurs tripolitaines, hein, c'est pas tout le monde qui les mange. Moi, à mon avis, bientôt Nadia va languer ses enfants, elle va revenir les voir. Non, tu penses pas? Nadia, c'est une lâche et indifférente. Émile, du gâteau. Non, non, ça. Je bois le café, ça. Mets-le sur la table. Tiens. Voilà du café. Tu vois, on a terminé le fil. Et voici le café israélien. ברור, אתה שומע, לא שכל יד בדבר. Un film de Nicholson. Ah, mais celui dont tu m'as parlé tout Ouais. à l'heure. Et j'ai encore deux films, un film de Oui. d'aventure. Bref. אז בוא נשים סרט לטנטו אמי. בוא. Lequel? Alors ce sera un beau film. Et on va être content. Tu vois, je prends que du café, très peu de café. C'est Oui. mieux, ça rend moins nerveux. Depuis que Nadia n'est pas là, elle me mettait des doses, comme de l'eau. C'était un bon café concentré Columbia. Un seul. Hein, Michel? Columbia. Michel, c'est un grand amateur. Où tu vas? Que Dieu te garde. Émile, prends le couffin. Et... Salut Michel, Betalo, le couffin d'Émile. Émile, on s'en va? T'accompagnes chez toi? Qu'est-ce que tu veux? J'ouvre la boîte? Ouais, non, ouvre-le. אני מתחיל. כן. שאול, תיקח אותו, ממי. Alors, Émile, je t'accompagne? Oui. רגע. מה נשמע, שאול? בבלחל. את רואה שאול, ממי? נתחיל? כן, להתראות, שאול. הולכים לקחת דוד שלנו. תמסור לי דש לסובר, שאול. תגיד לו שיבוא לבקר. Elle prend maintenant le fil? Ouais. Tiens. Ouais, mais pas תיקח אותו, Émile, ממי. Alors, ça va passer, Émile, maintenant? Brigitte Bardot n'a pas répondu. En tout cas, tu as eu la première lettre à elle, non? Oui, mais là, c'est-à-dire qu'on m'a dit qu'elle veut un petit chien, qu'elle veut être une actrice. Ouais. Elle n'a pas répondu. נסגר? Assis-toi bien, Émile. Là, t'amchir. Mets ta main sur le choc. Ouais. Pour ton René. Ouais, exactement, Hassan. Mamie, t'as le poire à תיקח אותי קצת. תסגור. Alors, qu'est-ce que tu dois faire chez toi maintenant? Tu fais un peu de nettoyage. Je dois un peu de nettoyage. La vérité, j'ai bien l'habitude. קח את האמין, בצד הזה, מאמי. תיקח דגלים. האלו, דגלים. Ça, c'est le drapeau du jour de l'indépendance, il y a eu quelques jours, n'est-ce pas?
s'il y a des chevaux, on peut louer des petits poneys pour Mathilde. Demain, je vais lui louer un cheval. Tu sais où c'est? Là, voilà. Tout cet endroit-là. Tu vois, ici, on peut louer des chevaux et s'inscrire à des cours d'équitation pour les chevaux. À quelle heure il rentre le Shabbat aujourd'hui? C'est un moteur. 7h moins quart, hein? Alors nous sommes, pour le souvenir, le 4 mai 1990. עוד מעט, תהיה מוכנה, תגביש גם. Alors je mets un peu de légumes, un peu de bouillon, du couscous, un peu de tout, hein Émile? Alors on t'accompagne, puis je prends Mathilde au parc, je la filme un peu, je nettoie la voiture. Normalement je voulais aller au cimetière aujourd'hui, mais j'ai pas de temps. La prochaine fois. Et puis on revient parce qu'il y aura Harry qui doit arriver certainement. C'est dommage que je n'ai pas pu le voir. Non, il va venir dans 1 heure au moins, 5 heures. Mami, תביא אני אצלם אותך, לך מאחור. תגיד שלום. שלום, מה שלומכם? Feu yarok. Ah, voilà le feu vert. On démarre. Alors comment ça va tout le monde là-bas, Émile? Qui c'est ça? Les voisins, tout ça. Moi, je vais nulle part. Mazal, ça va? Je rentre pas chez Mazal, je rentre pas le moins possible chez Samina. Le moins possible, Raya, je vais pas. J'ai été chez Suzanne, elle m'a fait un bon repas. Voilà. Et ils m'ont fait un café aussi, ils m'ont donné des livres. Tu vois. Ah, c'est joli cette musique. Où tu l'as eu? Je l'ai acheté. Ah, c'est classique. Eh bien, Mathilde ne sera pas seulement actrice, elle sera metteur en scène. Hein? Ouais, elle apprend à filmer au moins, c'est vous Oui, filmer. parce que de nos jours, les acteurs ne peuvent pas seulement être. Ouais. Ils doivent être capables de filmer les scènes. תיקח את הצדדים של הבניינים, ממי. ואחר כך ממולי. Venez comme l'autre fois là, quand vous m'avez fait un film à la maison. Je passerai, mais Vous m'apportez un film le soir, on le verra ensemble. Mais le même jour, vous êtes sorti à 11h ou 1h du matin. on fera Comment un tu avais fait pour retourner? Il y a des lumières la nuit film, bien sûr. dans la route. Bientôt ça va être plus chaud. Et je rentrerai avec le filet très souvent. J'apporterai du poisson, tu vois. Le pauvre monsieur Maurice, il est dans un état. Ah ouais. Il a dit que ça va pas, ses pieds sont enflés, il voudrait te voir, il voudrait te parler. Il va nulle part, il est assis là-bas, et bien il bouge pas, il va nulle part. Émile, je te souhaite un bon samedi, n'est-ce pas? Si, mais j'aimerais bien venir, tu sais Nous bien. serons au parc demain, si Dieu veut. Je veux bien travailler en colère, et de quoi te faire un peu. Le bouillon est un peu tombé. Donc nous serons au parc. Voilà, je t'ai mis un peu de légumes, un peu de tout. D'accord.
Attends, il y a des choses là qui sont tombées. Voilà. Merci bien. Ahora, mamie, mzee, karov midai. Essaye de venir me voir. Hein? D'accord, Émile, d'accord. Pourquoi pas. D'accord. Voilà, je vais nettoyer avec le machin qui m'a offert les vitres. Oui, c'est gentil. Hein? C'est ce que je voulais dire. Allez, Alors, Émile. je vous dis Au revoir. Shabbat shalom. On se verra au milieu de la semaine, si Dieu veut, hein? D'accord. Alors téléphone, hein? Ouais, pourquoi pas. Le jour où tu étais à Tel Aviv, Ouais. j'ai téléphoné. Ah. Et Michel était avec le... Viens, je t'accompagne un peu. Tu vois? تكخي وتانو شاني لو كيحط Et je التايمر هذا lui لما ai dit, تراجعوا. viens de Tel Aviv. Dis, Viens, tu viens, je veux t'aide. téléphone un peu. Oui, bien sûr. J'ai revenu peut-être très tard, tu n'as pas fait téléphone. Comment il va? Ah, mamie, lève ta guide. Shalom, les Émile. Attends, je vais venir t'embrasser. Eh bien, Attends. ma chérie. Alors, Émile, on te dit au revoir. Allez, Hein? je te dis au revoir. Il faut venir me voir. D'accord, d'accord. La voix enregistre aussi. Bien sûr, tout. Alors, il faut venir me voir, Hmm. m'apporter des livres dont tu ne veux plus, tu les as. D'accord. Pourquoi? Attends, je vais te dire pourquoi. Ouais. Je te dis ou je te dis pas? Oui, fais vite parce que Bah, là, tu vas on doit pas le partir. faire. Ça fait rien. Oui, parce que ces livres-là, je Mhm. veux les donner à Kabylie. D'accord. يا سمينة شالوم جبرت سمينة ما شلومك شنو أحوالك؟ كيف حالك أنت لاباس؟ ميشاش تما معلش معليش ما alors les gentils ta voisine Émile كيف حالك؟ كان يعمل لك تصويرة. Comment ça va madame? Alors il est bien Émile avec vous comme voisin? Ok, ok. تيلدا أتغسل قديمة وأخورة طب ليك يا أخورة On va au parc, mamie. Voilà, on accompagne Émile. Maintenant, on est libre. Tu as fait un peu de film? Oui. D'accord. Et Ariella, on la voit plus, Ariella. Hein? L'année prochaine, qu'est-ce qui reste? Nous sommes en mai. En juillet, ils seront là. Ariella, sa soeur. Tous.